Билигин куоракка тимир көлөлөөххө да сатыы да киһиэхэ уулуссаҕа тахсыы бу туспа түбүк, суол-иис, тэрилтэлэр эргин сир барыта бу маннык килэккэй мууһунан бүрүллэн катогу санатар. Киһи кырдьык хаҥкылаах сылдьар курдук, бу ордук саастаах дьоҥҥо улахан кыһалҕаны үөскэтэр. Травпууҥҥа иһитиннэрбиттэринэн халтараантан сылтаан эчэйии икки бүкүрдээтэ. Ол курдук оҕотуттан саҕалаан оҕонньоругар тиийэ илиилэрин атахтарын бүлгүрүтэн тоһутан кэлиилэрэ элбээтэ. Дьон эчэйиитэ быдан быдан элбээтэ. Примерно где-то биир сутка 120 обращение фиксируйся гына. Эрдэ буоллаана, ну, примерно где-то аҕыс 70 иин обращение буоллаана почти почти в два раза. Кырдьаҕас эрэ буолбакка, эдэр да дьон элбэхтик эчэйэр. 19 саастаах Вероника Андреева дьиэтин таһыгар охтон илиитин тоһуппут. Онон биир ый кэриҥэ гипсэлээх сылдьарыгар тиийэр. Муска халтырыйан һуллан түспүтүм. Уонна ол кэнниттэн хамнаабат буолбута. Тостубут. Уулуссаҕа халтараантан сылтаан массыынанан сылдьааччылар эмиэ сэрэхтээхтик айанныыллара ирдэнэр. Билигин улуустарга, ордук федеральнай трассаҕа саахал тахсыыта эмиэ элбээтэ. Бу барыта күн-дьыл суол-иис туругун учуоттаабаттарыттан тахсар диэн ГАИ-га иһитиннэрэллэр. Суоппардар да буоллуннар, сатыы да сылдьааччы, сатыы да сылдьааччылар суол быраабылатын тутуһан, суоппардар аналлаах скоростарын тутуһан бу халтараан бириэмэҕэ эрэһинэн сылдьыахтарын наада. Үөскээбит балаһыанньаны хайа эмэ туоратарга диэн суол-иис хаһаайыстыбата туһааннаах үлэни тэрийэр, хаары, мууһу ыраастыыр, кумах кутар. Ол эрэн барыта биллэн турар кыайтарбат, сорох сирдэргэ техника да тиийбэт. Онон төһө кыалларынан суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу ирдэнэр. Тимир да көлөлөөххө, сатыыта киһиэхэ. Татьяна Николаева, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.